U cundannatore hè l'omu puliticu chì passa u so tempu à cundannà. Un assassiniu, un attentatu, face un cumunicatu. U più difficiule hè di sceglie trà « je condamne fermement » è « je condamne avec la plus grande fermeté ». Ùn sapete micca, ma ci hè un cuncorsu trà l'omi pulitichi corsi per sapè quale serà u primu à sorte un cumunicatu di cundanna. Ma certe volte ùn si passa nunda, durante assai tempu, troppu tempu, veramente assai tempu. È d'un colpu ci hè qualcosa à cundannà. Mugghja è si mette in zerga contr'à quelli chì ùn cundannanu micca. Il faut condamner ! Il faut condamner ! In casa soia dinù cundanna. A so moglia quand'ella ùn face micca i piatti, u so figliolu quand'ellu hà una cattiva nota, l'attaccanti di u Sporting quand'elli mancanu un'occasione, l'aviò quand'ellu hà u ritardu, u supermarché quand'ellu ùn ci sò più i so yaourt preferiti. Quandu u so cumunicatu ùn passa micca in Corse Matin, bisca è s'annerba. Ma u più chì li piace hè quand'elli ci sò pienu affari à cundannà. È cusì l'omu puliticu chì cundanna ùn hà nè idee nè prugramma, nunda à dì, nunda à prupone, ma hè veramente u più forte per cundannà.